Opa deng oma persiapan untuk apa, resepsi pernikahan, perkawinan di Gedung Pemuda Surabaya. Jadi opa deng oma atur, yang urus administrasi, urus undangan, urus pakaian pengantin itu Oma An. Papa, Nona mau papa. Sedangkan opa punya tugas itu, dengar dulu. Opa punya tugas, duduk samping di opa. Itu opa urus gedung, urus konsumsi, dan persiapan semuanya. Jadi betul-betul opa deng oma sendiri yang urus. Jadi, dengar dulu. Opa cerita dong, dengar dulu ini cerita kisahnya baru ada barang ini. Jadi ketika acara persiapan semuanya, itu ada satu masalah. Di Surabaya kita malam-malam begini, besok mau menikah menghadap Pak Lurah. Jadi yang pandu katong ini, dong pung Om Ateng Rahakbauw. Ya, Ateng Rahakbauw. Sampe di Pak Lurah, Pak Lurah bilang, di Kudubun harus ada surat keterangan dari Jayapura bahwa belum pernah menikah. Ateng pulang, kasi tau di opa, "Nyong, ini cilaka ni." "Kenapa?" "Dari lurah bilang musti bawa surat keterangan belum pernah kawin dari Jayapura, jadi musti urus surat dari camat Jayapura." Jadi opa tadi malam cerita par oma, kalu suruh opa urus surat camat di Jayapura, berarti mungkin opa seng kembali. Terlalu jauh, ujung timur ke ujung barat. Terus opa bilang, "Kalo begitu tunggu. Opa pigi ambil opa punya surat." Buka. Surat izin cuti. Oh, iya. Puji Tuhan, surat izin cuti dikeluarkan oleh Direktur Jenderal Perhubungan Laut dari Surabaya ke, karena opa pindah ke Ambon, jadi minta izin cuti dari Dirjen, karena itu menyangkut uang jalan pindah. Dari izin cuti dari Jakarta ke Surabaya itu untuk tujuan menikah. Itu surat itu. Buka surat ini, "Teng, ini surat ini bagaimana?" "Wih, ya, kita kembali ke lurah, tapi fotokopi dulu." Jadi sampe di lurah, terdialogkan kami malam ini. Lurah bilang musti ada surat izin. Saya bilang, camat dengan Pak Dirjen Letnan, Laksamana Muda Angkatan Laut itu yang lebih tinggi siapa? Kenapa? Saya punya surat izin cuti. Catatan di bawah, tujuan cuti ke Surabaya untuk melaksanakan pernikahan. Kalau seandainya Dirjen kasi keluar ini, Dirjen menipu, Anda bisa klaim ke, udah, fotokopi kasih. Maka malam itu juga langsung disetujui urusan, semua selesai. Dan besok jadi kitong menikah. Selesai menikah di tempat ini, Mama Yet dengan Opa Ari, Opa Ari wakil Opa Bram, Ari ini di kampung, ada di foto. Terus antua pung tamang, rekan bisnis, lalu taru opa deng oma di dong pung rumah, tinggal di situ. Dengan Bu Edo dan Tante Non. Dengan Tawir. Tawir masih besar kaya KKF. Rey ini. Nah, kaya Rey. Selesai menikah, satu hari itu urusannya, katong pamit dari opa deng oma, karena saya pung izin ini sudah harus kembali ke Ambon. Kebetulan opa telepon dapat Om Buce Rahantoknam, Sem. Sem pung kapal sudah ada di Jakarta, tunggu katong sampe Jakarta dan katong akan naik kapal. Om Sem rantau kan itu pung kapal untuk menuju Ambon. Mami, kenapa Mami foto kaka rekam. Karena kota Ambon itu ditutup karena Presiden Soeharto mau tiba di Ambon hari yang katong tiba itu. Jadi bandara semua tutup, tidak boleh. Su tau dulu kalau presiden mau jalan semua. Jadi, ya, sampai di Ambon. Katong dua berangkat. Berangkat sampai di Ambon, sampai di Ambon, rumah dinas su ada, om pung barang-barang semua su ada, semua siap, di dapur lengkap, di rumah lengkap, semua sudah. Tapi karena Om Beni deng Opa Beni dengan Tante Yeti minta tahan Opa deng Oma tinggal di Om Beni, Dokter Alen, karena dia mau dibaptis. Aduh, tangan sakit. Jadi, tunggu dia berdiri jadi anak Serani untuk Alen, Marlin, dia pung nama Marlin. Jadi akhirnya katong tunggu sampe selesai baptisan baru katong dua pindah di Wainitu, tinggal di sana. Nah, informasi. Jadi kalau saat itu camat bilang bahwa, lurah bilang harus surat dari sana, opa su bilang, "Oh, kalau saya urus di Jayapura berarti ama tu seng bale lai." Seperti itu. Jadi puji Tuhan, semua rencana berjalan. Ketika masuk menghadap, bukan menghadap Opa Cale yang nona bilang ini Opa Sinyo foto yang di situ. Opa Cale tanya begini, "Se pung bapa sapa?" Opa bilang, "Beta su tunggu dari jam 7, se terlambat datang." Opa su bilang, "Wah, ini antua su mulai tanya." Tentara ini to. Tapi karena ada Oma Lis, Oma Lis datang langsung dudu di pinggir opa ini, Oma Lis bicara bahasa Belanda deng antua. Langsung antua mulai, dengan malam itu juga langsung selesai antua terima. "Oh, jadi ini Bapa Kudu Munjasa punya anak." Ya, antua dulu tinggal di dekat Tenrukai, antua pung rumah itu yang pas di muka tikungan jalan Kodim ini, di muka Kapolres itu. Pom punya, itu rumah di ujung, rumah pertama itu mes untuk para perwira. Akhirnya, besoknya ketika Opa Ari datang, langsung nyambung semua sudah to. Nah, sudah. Sudah aman sudah menyelesaikan semua dengan. Demikian informasi cerita pendek 46 tahun yang lalu. Tapi puji Tuhan, evaluasi di sini, Mami An punya saudara-saudara semua dong bilang, "Eh, Angki su kaweng dengan orang Kei, buk, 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 buk." Begitu to. Dong bikin kayak, "Buk, buk, buk, buk. An su kaweng deng buk, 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 buk." Artinya dari Kei. Lalu apalagi di saya punya undangan saat perkawinan itu, cetak undangan di Taruku, baru Ubun, jadi dong kira Cina. Bawa undangan kamari baca, ya masih ada, Pak, disimpan itu. Yang salah cetak. Salah cetak. Salah di sana, dong kira Cina, dong, jadi Ubun itu, dong. Kudu, baru Boen di blakang itu jadi begitu. Akhirnya papi roba, suruh papi Angki yang hubungan roba, lalu semua berakhir. Begitu, informasi begitu. Jadi sampai di Wainitu, lalu katong dua melanjutkan tong punya mulai. Lia lahir. Lia lahir itu, sebelum Lia lahir, mami, oma pung tanda-tanda ini, papi bawa pi periksa di rumah sakit. Waktu itu papi masih punya pake skuter. Bawa pi periksa di rumah sakit ortoped. Begitu masuk di ortoped, periksa, keluar, dokter panggil. Su tadudu. Maksudnya tadudu itu apa? Hah? Tadudu itu artinya itu, ada. Ini sudah tanda-tanda untuk kehamilan. Sejak itu mulai Bla, bla, bla. 1 tahun kemudian, Nona, bukan, namanya itu, Teli. Teli. Apa Teli? Itu Mama Anti pung nama di Ambon terkenal itu Teli lahir perempuan. Teli. Teli itu Tinke Luisi. Teli. Jadi semua di sana tahu Teli. Kemudian yang kedua, tahun 83, antua opa ini tiap hari pi buat tembak. Katong grup tembak ini, jadi senjata di rumah ada sembilan pucuk. Itu Brimob, polisi, apa itu, CPM, Rumte, semua di rumah. Bawa lagi ke dokter, dokter bilang, "Bulan depan," tunggu, waktu dia lahir, tinggal oma datang, oma berteman. Opa malam ini pi. Malam ini dong biking pesta di pinggir rumah itu sampe pagi, biasa pesta ulang tahun ini, di sana saat ulang tahun bisa pesta kawin. Pagi-pagi hampir siang, kaka dia lahir, bawa di rumah sakit. Langsung, begitu masuk deng di rumah sakit, langsung brojol. Brojol. Jebol. Brojol. No? Tapi Bram lain. Papi di kantor pagi ini, antua su rasa lalu bawa pigi di rumah sakit, Oma Lis hadir. Waktu lia Oma Tin. Oma Lis hadir. Oma Lis itu oma pung mama. Oma Lis itu oma Anti deng mama, Oma Lis yang ada di foto. Lalu dong pigi. Oma Lisbeth. Oma Lisbeth bawa oma pigi di rumah sakit. Oma Lisbeth. Dari pagi tunggu opa pulang bale deng skuter, cek bagemana. Antua bilang, oma bilang ini, belum. Iya, oma bilang belum. Jadi tunggu sampe sore, pulang kantor, opa pigi lagi. Belum, opa pulang di Wainitu makan dulu. Bale dari sana baru tanya Oma Lis lagi dudu di pintu. Antua su melahir belum? Belum. Terus tengok Oma Lis tatawa. Sudah. Aduh. Ini berarti ana ini beda, ini laki-laki. Dan itulah namanya Echon. Umelson. Umelson itu, Echon itu nama dari Umelson. Lalu Oma Lis panggil Echon. Umelson itu dipendekkan nama Echon. Dan yang terakhir, katong pindah di tertunggu Echon umur 3 bulan, baru katong bisa terbang pindah ke Ternate. Sampai di Ternate, 3 tahun kemudian, lahirlah satu putri dari Ternate itu di Rumah Sakit Bunda Ternate. Namanya Linces. Linces. Elin. Elin nama panggilan tu Gados. Ya, Elin pung nama panggilan itu Gados. Jadi kalo bilang Gados, itu pasti Elin. Demikian cerita pendek, dan sekarang opa punya dari dua jadi lima, dari lima jadi delapan. Delapan, dari delapan jadi 17. 15. Begitulah, terima kasih. Jadi sekali lagi, tahun depan sapa juara kelas, opa akan full bom. Opa pung kredit su abis, jadi opa terima utuh. Hah? Iya to, berarti kalau naik kelas. Kaka Lisa ka, Kaka Rei ka, Bu El ka. Ini kan masuk di YouTube saja. Bisa nanti dipotong. Bu El ka. Ini. Dan Rai, terutama. Rai. Bahasa Spanyol, guru bahasa Spanyol. Demikian cerita pendek, singkat, obrigado, obrigado. Tapi memaknai. Española. Tahu semua. Bersyukur bahwa Mami An, Oma An dengan Opa masih utuh. Dari dong, Oma Mami An punya saudara-saudara. Mami An pung kaka perempuan, saudara perempuan tiga, semua sudah sendiri-sendiri. Suaminya Tuhan su panggil semua. Ade laki-laki juga, satu Noke yang paling setia juga, Tuhan sudah panggil, yang dulu dosen di perbankan, apa? Perhotelan. Perhotelan. Nah, papi juga punya saudara perempuan, ya, tiga semua juga jadi janda semua. Oh? Iya. Nah, Mama Yet, Popi, dan Rona. Di antara katong keluarga ini tadinya semua yang bisa bertahan sampai dengan saat ini dan Tuhan berkati, makanya papi bisa tampilkan di Facebook, katong semua bisa kumpul tadi dari 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai 15, itu karena Tuhan luar biasa. Kuncinya satu. Dia punya kunci satu. Setia dan taat kepada Tuhan dan hormatilah orang tua. Papi deng mami ini sudah bilang, "Ma, tidak boleh lawan Opa Bram, Oma Tin. Tidak boleh buka mulut, karena Oma Tin, Opa Bram lapor, Nona, Ona, Nyong, Noce, dong bisa datang ola-ola antua." Ya, pada saat itu. Antua bikin surat laporan ini. Tapi Opa deng Oma An tidak pernah. Tidak pernah, ya, apa, membentak ataupun marah ataupun yang mereka. Dengan demikian, maka Alkitab katakan begitu, "Hormatilah orang tuamu, ibumu dan bapamu, supaya terpelihara umurmu di mana saja engkau berada." Itu berkat Tuhan. Jadi, bersyukur bahwa lebih besar daripada itu, kitong semua bisa hadir di sini. Ya, terima kasih untuk anak-anak, menantu semua yang ada di sini. Tuhan berkati. Sudah 46 tahun, semua kita sudah kumpul untuk berkati semua. Amin. Tepuk tangan dulu, yang meriah. Opa bilang anak saja deng menantu, cucu seng. Cucu-cucu. Cucu-cucu juga. Cucu-cucu juga. Ini Bapa Bram. Oke, semua nyanyi. Happy birthday. Jadi, untuk sepengetahuan Opa deng Oma, untuk sepengetahuan. Siapa yang berdoa? Bapak Rejon berdoa untuk bersyukur. Ketua angkatan muda. Mantan. Mantan mau bilang? Jadi informasi, kecap Sion, su selesai kecap Sion. Nah, sudah. Tunggu, Bapak bicara. Jadi nanti dalam perjalanan nanti kan 13 November juga Opa pung ulang tahun ke-75. Beta juga. Ya, maksudnya saya, Kakek Sinyo, lalu Bu El, baru terakhir Oma An. Nenek An. Jadi nanti Bu El. Akan ada, saya tadi su bilang Bu El. Nanti ada kaos, rencana nanti kaos kotong pake sama-sama, kotong foto studio. Lalu sekalian kotong makan siang, kotong rubah lokasi nanti di Green Hill saja ya. Iya, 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 iya. Supaya bisa karaoke. Bisa karaoke, bisa bagoyang. Sudah, pokoknya Oma deng Opa seng usah urus. Yang di atas itu, Opa, yang di atas. Biar antua jang penasaran, te. Supaya jang diterangkan nanti Opa deng Oma sampe saja. Itu nanti urusan mama-mama dong. Dia putih, Opa deng Oma. Oke, itu saja. Nanti baru pemberitahuan selanjutnya. Bapak Rejon berdoa untuk, sudah, jangan lempar-lempar itu, stop. Stop. Kering, tadi ada. Bu, dari awal. Iya. Kena kue lah. Nah, Bapak Rejon mau berdoa. Ya. 46 tahun, 46, ya? 46 tahun. Mari katong samua tenang, katong mensyukuri berkat Tuhan buat Opa deng Oma. Katong berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami, Allah yang kami sembah, Allah yang kami panggil, Allah yang kami imani melalui Yesus Kristus. Tuhan berbahagia ini, ya Tuhan, kami bersyukur, bersyukur karena Engkau Tuhan, karena begitu besar kasih dan rahmat-Mu dalam kehidupan ini yang kami rasakan dari hari lepas hari. Berkuasa atas hidup ini, di tengah-tengah rumah ini, cucu-cucu bersyukur atas bertambah lagi 1 tahun usia pernikahan orang tua kekasih kami, Opa Sinyo dan Oma An, hari ini genap 46 tahun usia pernikahan. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Semua itu bukan karena kuat dan hebat dari Opa dan Oma, tapi kami semua menyadari sungguh itu karena kebaikan Tuhan bagi kehidupan Opa dan Oma. Kami berterima kasih ya Tuhan, satu hal yang paling penting dalam hidup ini, Tuhan memberikan kesehatan yang paripurna buat Opa, juga buat Oma. Sampai hari ini ada bersama-sama dengan kami semua, anak-anak, anak mantu, dan cucu-cucu. Terima kasih Tuhan, terima kasih tak terhingga akan karunia itu. Ya Tuhan, di hari bahagia ini, kami berdoa, kami memohon ya Tuhan, Tuhan yang punya hidup ini, yang bertakhta atas segala macam sakit penyakit maupun maut, selalu memberikan kesehatan yang baik bagi Opa, Oma, dan selalu memberikan kebahagiaan terus dalam kehidupan ini, sehingga selalu menjadi orang tua, jadi sombar bagi kami anak-anak dalam menapaki hidup-hidup kami, dan juga bisa menjadi contoh dalam membina kehidupan rumah tangga-rumah tangga kami. Ya Tuhan, ini adalah berkat yang baik dan kami selalu bersyukur akan hal itu. Terima kasih untuk semua hal yang baik yang Tuhan kasih bagi kami semua, anak-anak, anak mantu maupun cucu. Berkati kami semua dengan pekerjaan-pekerjaan kami. Berkati kami semua dengan sekolah, studi-studi kami. Inilah kami ya Tuhan, kami akan makan dan mensyukuri akan berkat Tuhan. Tuhan berkati semuanya itu. Di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang punya hidup ini, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amin. Amin.